Dalam até tanyoe nyan, dalam jantong até, meunyoe geupeugah dalam kitab Ihya Ulumuddin ataupun geupeugah dalam kitab nyang jeuet tabaca tanyoe, neubaca meunyoe jeuet neubaca. Artinya meunyoe jeuet neubaca kitab Jawoe, neuci baca bak jilid 3 kitab Sirus Salikin. Ha, geupeugah até nyan membentuk, ha, até sanubari geukheun. Membentuk jih lagée boh sanobar. Nyan, dalam até nyan, dalam até nyang geukheun jantong até, di dalam nyan na bentuk nyang kosong. Di situlah takluk asalnya. Nyan di sinan geupeuduek nyawöng lé Allah, nyan inan geupeuduek akai, nyan inan geupeuduek nafsu. Ha, dan di sinan geupeuduek ilmu, ilmu nyang bermanfaat. Jadi di saat ata nyang na dalam até nyoe, ata nyang na dalam até geutanyoe, kalau seandainya bukan hati yang memberi perintah, seubeutôi jih nyang raja tuboh até keu nafsu. Nafsu nyoe pemberontak, jih nyan dikuasai, dikudeta. Dikudeta até, ipeurintah até jih payah ngalai. Meunyoe até peurintah teutap bak buet gét, meunyoe nafsu peurintah teutap bak buet brok. Meunyoe buet nyang tapeubuet lé geutanyoe desya nyan peurintah jih hana geubi taát. Tayue ikat droe teuh. Artinya tamita ngon lé geutanyoe, neudong that i sampéng lôn. Lôn nyang hana ureuëng jaga rhot lom bak rhot. Ha. Nyan meusti gata nyan. Meunyoe tanyoe han ék takuasai lom droe teuh. Maka manakala jika ituri nyang laén, fahujibat an hadratil haq. Dudoe nyawöng nyoe jih ka bersekutu dengan nafsu, bisababi syughliha. Karena ka sibuk. Ha, ka sibuk ngon nyoe, ka sibuk ngon jih, sibuk permainan nyoe, sibuk permainan jih, ka ihu-hu lé tuboh. Ai peuleumah glé mundong, ka ipeuleumah glé nyoe, ipeuleumah glé jih. Le that peue ipeuleumah. Sabab jih pih duek lam tuboh tanyoe. Ka ihu-hu lé nafsu ban saboh nyan, ngieng nyoe, ngieng jih. Kheun lheueh buet meuhana teuhawa lé maté. Padahai ka lheueh geupeugah lé Allah, "I kah siat inan tinggai, keu that trok kupuwoe lom." Óh watée ka trok watée kah kuyak cok, kuyue jemput. Droe keuh kayak duek keunan bak tuboh hamba lôn, lôn izin lôn. Geupeutamong lé malaikat nyang jaga ruh, dan nanti pada suatu ketika, malaikat penjaga itu akan habéh masa tugaih, troklah Malik Maut nyang akan membawa pulang gata ke tempat asalmu. Jadi, óh watée ka trok nyan hana pat tham. Seulama gohlom maté, adak beurangkaban keujadian teujadi bak tuboh tanyoe, han meuninggai. Ipupok lé moto kol, igilho lé moto giléng, isambot lé moto riyeue, beudôh inan piôh rukok juga. Kana ureuëng keujadian lagée nyan. Eh, hai. Mantong udeb. Sang kubai jih kon gohlom ajai. Meunyoe ka kubai, meunyoe teukeudi ka ajai, nyan kubai-kubai beurangkat. Ha, hana barang. Ha, kon hana ata nyan. Nah, tapi kalau seandainya ajal, maka ubé nyang kubai-kubai nyoe gadôh ilée. Ha, buet keu meualée ka macam lah. Nyang jeulaih, seulama mantong aman geutanyoe geupeuaman lé malaikat, adak beurangkaban teutap udeb. Ha, bék ragu-ragu, bék ya, bék tham dah. Ha, jadi tanyoe tauhid nyan adak hanjeuet geuyue peujeuet-peujeuet, tapi kiban geuyue peujeuet-peujeuet, geuyue useuha sampai jeuet. Ha, bék gabu-gabu, cuma tanyoe meunoe bék terlalu beuhe cit. Meunyoe ureuëng ka putôh-putôh tauhid, hana gak pike keu nyan. Ai timbak, na peundapat droe keu nyan. Budé bak jaroe, gamét bak jaroe, jaroe bak badan, badan bak até, até bak Allah. Meunyoe hana geucukéh até lé Allah, han meugot gamét. Seuleusai. Man ék tajeuet, han cit, kok igot. Ha, kok igot. Teukeudi meunyoe igot, meunyoe hana jatah keunong cit han. Agak peugah lé ureuëng na peungeulih, pane taun. Tiga lom keunong, meunyoe keunong seb mai lheueh. Ha, oh na goe keunong hana lheueh. Ha, na keunong. Leumbam tok. Malaikat tukang tapi. Ha, geumat lé malaikat. Kan gara-gara na batée kubai. Kubai batée. Meunyoe raya, meunyoe batée ubit ka bicah. Ha, ubena batée kubai, ubi balée nyoe, nyan kubai. Até timbak nyan han lewat. Ha, nyoe ubena batée kubai. Kiban cara kubai? Ha, mana goe kubai nyan? Kan tapeunafi. Artinya, jangan engkau meyakini itu. Ha, nyan syirik teuh. Ha. Hikmah nyan na. Ka lheueh goe tapeugah seujarah watée cin ureuëng nyang hai taulang lé hai that. Ha, na. Ka. Ha, jadi tanyoe falidzalika ihtajat, maka berhajatlah dikau untuk diperingati. Beuna ureuëng nyang peuingat geutanyoe. Putra peuingat, peuingat nyawöng. Peuingat até, peuingat nyawöng, bék beurangkaban idroe kah nyawöng, bék beurangkaban ikah hai até. Sawa tukang peugah, nyan keu até, peugah bak até, peugah bak tuboh, bék ka ingkar terhadap janji Allah. Wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Ingat olehmu, wahai orang yang beriman, sesungguhnya mengingat, peringatan itu sangat bermanfaat bagi ureuëng mukmin. Putra makna fazakir, ingat olehmu akan Allah. Putra teuma ingat keu Allah, ingat olehmu akan janji Allah. Putra teuma janji Allah. Allah Ta'ala menjanjikan engkau itu akan dibawa pulang kepada tempat asalmu. Meunyoe teukeudi nyawöng ka geupuwoe bak thot, maka yang terjadi inoe dalam dunia nyoe adalah kematian. Ingat keu maté. Soe nyang beutem ingat, mengingat kematian itu sangat bermanfaat. Keu soe nyang bermanfaat? Tanfa'un lil mu'minin, bagi orang yang beriman. Meunyoe ureuëng hana meuiman, hanjeuet peugah-peugah meuti. Hanjeuet keungon deukah, asai ka tapeuduek kah ka peugah meuti, meuti tadeungoe tan. Nyang meunan jih tu. Hana mampu lé kah, hana manyak beutôi rasa. Tika keunong lambung kah, biu-biu meuti lé. Keunong lambung kah. Dia minta peugah-peugah meuninggai, nyang peugah, tika keunong lambung kah, ka jijak lé bak dokto, ka jih ié kunyét lé, ka pajoh ung kaca. Jadi meunoe hanjeuet peugah-peugah maté nyan, peue budok pakai. Sehingga nyan na keujadian, hai memang nyoe, ureuëng até ka ilhab lambung, ka brat that lambung, ka peugah tinggai keu meuninggai. Teuh jih bék gak mubat, kapah. Kapah. Sabab memang geuyue ingat sabe keu maté. Karena han tingat-tingat keu maté, meugeubi teuh lambung lé Allah Taala, ngat tingat. Yak jih ubat, bubék tingat. Nyan ban ukuran. Ha, na tadeungoe peuingat pih. Wahya jauhar musyrikun alal badani. Ha, nyoe ka geupeugah. Jadi nyawöng nyan, dia itu adalah sesuatu, ha, yang ada, yang menyatu dengan badan. Fa idza asyraka ala zahiril badan wa batinahu hasalat yaqidah. Kalau seandainya nyawa itu, ha, nyawöng dah geupeugah. Ha, nyoe gron deh ureuëng nyoe. Ha, nyoe buet malam nyoe, nyoe buet masalah nyoe putra nan ni, hai reumpok lé komputer. Ha, hai teumé lé komputer, beutiga C dia, kan 3D. Ha, maksud teukeudi na komputer uroe nyoe, na komputer tiga nyoe, 3D, nyoe kon 3Z. Ha, jadi kiban cara nyoe nyawöng nyoe, nyawöng ka nyang kana lam tuboh tanyoe kok bisa. Geutanyoe kadang-kadang bergerak, kadang-kadang diam, kadang-kadang teungeut, kadang-kadang jaga, kadang-kadang teuliu. Pakon na kadang-kadang nyoe? Maka nyan tergantung posisi. Tergantung posisi jih pat idong. Ha, nyan meunyo hana idong lam bak teumpat dong, bék jak karat-karat ureuëng beuteungeut, tian teungeut geuh. Beutabi ubat teungeut teutap geubleuet kan geujak-jak. Maka sayang teuh. Nam hop. Ha, nyoe beumpho bék tapeugah that-that thot. Hana neuéh lé biak. Memang ka laén idong beutaéh. Ka nyoe bah. Ha, até ka idong-idong siji, nyan jih itu peujandon keurôi. Jadi geupeugah, kalau seandainya fa idza asyraka, syuruk ia ala zahiril badan wa batinahu, dia berdiri pada posisi aman. Na teumpat dong droe, kon u luwa, kon u dalam. Pat idong jih, idong timbul luwa dalam. Nyang geutanyoe meujak-jak. Ha, peue keu imeuen jih iyup nyoe, iyup nyoe, iyup, peue keu iyup atau pakiban, nyan hana geupeugah, nyan teukeudi geupeugah tadrop ndre. Ha, nyan tanyoe teutap hana tadeupat. Meunyoe teukeudi ka tadeupat, kan lé min amri Rabbi. Nyoe nyang neupeugah nyoe posisi jih. Man paki geuteupeue lé ureuëng peugah, nyan peue geuraba-raba, peue pulan, peue pulen. Kon. Kon ileumé jiwa nyoe, batin. Karena nyang peutreun tarekat peugah ata nyoe droe geuh Rasulullah. He. Sebagaimana contoh-contoh nyang ka teujadi, tanyoe hana pat tapungkiri, fakta kiban taneulawan. Yang namanya fakta, nyan keujadian, hana pat ingkar. Kalau seandainya nyawa itu berposisi asyraka, nampak ia di atas zahir badan, wa batinihi, dan pada batin badan, hasalatil yaqidah, maka timbullah kejadian engkau berjalan, artinya jaga teuh. Nyang peue keu taduek mata teubleuet. Teuma meunyoe seubalek jih, wa in asyraka ala batinil badan, meunyoe teukeudi jih Mantong gohlom gadôh, gohlom geujak cok lé Malik Maut. Cuman dia itu berlaku di dalam badan tok, hana iteubiet keunoe u luwa. Ha, artinya aura jih hana berlaku keunoe ateueh. Nyan nyang teujadi bak geutanyoe duna zahirihi, ketiadaan luwa badan. Hasalat naumu, niscaya até lah teungeut. Kon jih, ka ilok brat u dalam. Nyang tah baten nyan, nyang namanya baten nyang kon luwa. Man pat iduek nyawöng, nyan hana teupat peugah. Meunyoe teukeudi tatupat iduek nyawöng, nyan ka salah rayeuk, yaitu ka reuncana tayak putarkan balik fakta nyang bahwa nyawöng nyoe ka lheueh geupeugah lé Allah Taala memang urusan Allah Taala. Nyan kan ka lheueh na dawa Abu Hanifah jameun. Dawa Abu Hanifah teumayak deungon orang yang ingkar terhadap ketuhanan ngon awak ateis baroe jih. Ha, jadi até tanyong lé kafé nyan na Tuhan, na geujaweueb. Bah bukti na Tuhan. Ha, ka lheueh geupeugah lé Abu Hanifah, "Hana kutu'oh lôn kiban hi keujadian." Dudoe geubalek tanyong lé Abu Hanifah, "Kah manusia peue binatang?" "Manusia." "Udeb kah peue maté?" "Udeb." "Pakon kapeugah udeb?" "Na nyawöng." "Ka jeuet. Nyoe na nyawöng kah?" "Nyoe." "Jeuet lôn tanyong, meunyoe ka jeuet, meunyoe teukeudi kajaweueb ata lôn tanyong, kujaweueb ata kah." Sabab itanyong, "Na Tuhan?" "Na." "Pat Tuhan?" "Kujaweueb, tapi kajaweueb ata lôn ilée." "Kah na nyawöng peue hana?" "Na." "Pat iduek nyawöng kah?" Meunyoe ka teupat peuleumah intan teuh iduek nyawöng, inoe bak kudong nyoe kupeuleumah pat Allah Taala. Ketika geuteupeue lé Abu Hanifah hana soe peugah. Hati hana soe teupat. Mana hati hana manyak, hana teulat geukoh dalam pusat di mana. Bangai, bangai. Jahi. Hana boleh lahi. Jadi dia, kiban pertanyaan droe keuh? Nyawöng na, na pat iduek. Peue bak utak, peue bak dada, peue bak kieng, peue bak bahu, bak rueng, bak teuôt, bak tapak, ka ci peuleumah intan teuh idong nyawöng. Meunyoe ka teupat peuleumah pat iduek nyawöng, inoe kupeuleumah bak kudong nyoe pat Allah Taala. Jaweueb lé kafé, hana kuteupat. Pakon sampai hana kateupat? Hai, pane tateupat nyawöng? Nyawöng teupo nyawöng badan kah? Hai nyawöng lôn, tuboh teupo tuboh, tuboh kah? Ubena raya tuboh kah? Ubena, hai ubé badan ku nyoe. Nyawöng kah pat? Lam badan lôn, hai bak badan lôn nyawöng lôn. Hana kateupat pat iduek. Han, bangai kah? Nyan bé raya badan, nyan nyawöng geukeubah lé Allah Taala, hana kateupat pat iduek. Man ubena, ubena raya donya reuncana nyang seutôt Allah, man kon pungo kah? Pat na seutôt? Dudoe peugah. Meunan ka peugah ka keuh. Artinya jih diakui. Karena tauhid nyoe memang logika. Ha, jadi, geutanyoe meunoe gohlom teuntée, ya. Ha, jadi, ureuëng muphom dengan ayat ngon hadis. Kadang-kadang payah tamuphom ngon akai. Tapi akai nyang logika dengan aturan agama. Oleh nyan, tiga treuk, maka manakala wa ininqata'a isyraquhu, maka manakala di saat cahaya iman, cahaya nyawa itu tak bersinar, redup, gadôh. Jadi gadôh, ha, gadôh cahaya, meunyoe teukeudi hu keudéh u dalam, nyan teungeut. Meunyoe teukeudi hu luwa dalam, peungeuet jaga. Kalau seandainya cahaya itu telah tiada, bil kulliyah, ha, hilang ia secara kulliyah, hasalal mautu, niscaya jadilah engkau itu mati. Masyrik. Masyrik nyan hilang. Ha, jadi syuruk gadôh. Ha, teukeudi meunyoe jih nyoe, ha, menyatu luwa dalam, nyan itu meujak-jak ataupun udeb deh. Meunyoe teukeudi gadôh dalam, nyan teungeut. Ha, meunyoe teukeudi gadôh luwa dalam tok. Meunyoe teukeudi gadôh habéh, maka di situlah engkau akan mendapati kematian. إن الله وملائكته يصلون